phí nâng chốc tới đời to đầm bây giờ chương tùm lọc án nâng cư bà này thật tùm lọc ជាសូមជម្រាបសួរលោកស្រីទៅទេសនិកជនតាមបណ្ឌិតយុវ័យទាំងអស់ជាទីមេត្រីលោកអ្នកកំពុងតែទស្សនាការផ្សាយរបស់កម្មវិធី DMC TV សប្តាហ៍ដំបូងរយៈពេលដល់5នាទីខាងមុខនេះលោកអ្នកនឹងបានទស្សនានៅបទយូហ្គាស្ដីពីបណ្ឌិតឡាយចល័តអ្វីដែលពិសេសជាងនេះទៅទៀតយើងក៏មានបទសម្ភាសន៍ជាមួយវាគ្មិនស្ដីពីទម្លាប់នៃការអានរបស់ប្រជាជនកម្ពុជាមុននឹងឈានចូលទៅដល់បទសម្ភាសន៍លោកឡាយសណ្ឋនឹងធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ព
អរគុណកញ្ញាស្រីជានៅពេលនេះខ្ញុំបាទកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងបរិវេណរបស់អង្គការស៊ីប៉ាហើយនៅខាងក្រោយខ្ញុំនេះគឺជាឡានបណ្ណាល័យចល័តដែលគេប្រើដើម្បីដឹកសិភើទៅកាន់តំបន់គោដៅរបស់គេហើយថ្ងៃនេះផងដែរក្រុមការងាររបស់ DMC TV នឹងចុះទៅដោយផ្ទាល់ដើម្បីសិក្សាពីសកម្មភាពរបស់បណ្ណាល័យចល័តនេះឥឡូវនេះយើងមកដល់តំបន់កោដៅមួយដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិឆ្មាពួនឃុំជើងកែបស្រុកកណ្ដាលស្ទឹងខេត្តកណ្ដាលហើយយើងឃើញក្មេងៗជាច្រើនកំពុងតែអង្គុយរង់ចាំស្ដាប់ការនិទានរឿងរបស់បណ្ណារិយ៍និងក្មេងៗមួយចំនួនទៀតកំពុងតែធ្វើការសងសិភៅនិងខ្ចីសិភៅថ្មីដើម្បីយកទៅអានបន្តឥឡូវយើងទៅមើលសកម្មភាពរបស់ពួកគាត់ទាំងអស់គ្នាការងារដែលចេញមកពីស៊ីប៉ាហ្នឹងយើងមកបណ្ដាតាមភូមិមួយចំនួនហ្នឹងគឺសកម្មភាពដូចខ្ញុំផឹកម៉ាញ់អញ្ចឹងគឺយើងចេញមកគឺដូចគ្នាទេបាទបណ្ណាល័យចល័តឡានផ្សេងហ្នឹងក៏ដូចឡានខ្ញុំដែរគឺយើងចេញមកគឺយើងចាប់ដើមរៀបចំមកវាលាងដៃលាងអីហើយទទួលនៅសភៅដែលគេយកមកសងហ្នឹងហើយដាក់សភៅមើលហើយមួយទៀតយើងអាចនិទានរឿងឲ្យវាស្ដាប់ហើយបើកាលណាយើងមានពេលវេលាច្រើនយើងអាចលេងលបាយលេងឲ្យវាតែអាលបាយហ្នឹងយើងអាចលេងរាល់ថ្ងៃបានគឺមួយសប្ដាហ៍យើងលេងម្ដងរឿងត្រីក្រាញ់ក្លាហានមើលឃើញអត់ទីទៀនរឿងអីហ្នឹងគឺខ្ញុំវាថារៀនមកពីគ្រូបរទេសដែរស៊ីខាងស៊ីប៉ាគេជួគ្រូមកពីប្រទេសបារាំងហ្នឹងបរៀនពួកខ្ញុំខាងផ្នែកទីទៀនរឿងអានរឿងហ្នឹងធ្វើម៉េចឲ្យវាមិនឲ្យព្រោះខ្លាំងពេកដូចគេទីទៀនរឿងហ្នឹងទូទាស់អីឯងបាទនិយាយថាឲ្យមកក្មេងមកស្ដាប់បានវាចូលចិត្តចឹងណាបាទវាមានការចាប់អារម្មណ៍ផ្នែកបនល័យចល័តមួយមួយហ្នឹងគឺមានចំនួនវាថា10គោដៅក្នុងមួយថ្ងៃចោះទៅ2គោដៅអញ្ចឹងមួយសប្តាហ៍ចោះទៅ10គោដៅក្នុងមួយឡានយើងមានសភើជាង5000ទៅ6000ក្បាលរឿងនិទានផ្នែកកុមារសភើប្រឡំលោកពជាប្រៃហើយសភើវាឯកសារមួយចំនួនទៀតតកតនឹងសុខភាពតកតនឹងកសិកម្មនិយាយមានសភើច្រើនក្នុងមួយឡានហ្នឹងដើម្បីយកមកបម្រើប្រជាជនតាមភូមិហ្នឹងបាទខ្ញុំយកឃើញថាឲ្យក្មេងទៅអញ្ចឹងវាចេះអានចង្ការវាមើលរូបអញ្ចឹងហើយវាស្គាល់ពីរូបនេះរូបនោះអញ្ចឹងទៅហើយណាមួយវាស្រឡាញ់សភៅទៅវាឃើញរូបអញ្ចឹងវាចេះចង់អានចង់មើលហើយណាមួយវាចេះគូររូបចេះកាន់នេះខ្មៅអញ្ចឹងដូចក្មេងទៅតើកូននេះមកទូចនេះអញ្ចឹងវាតចូលរៀនអញ្ចឹងវាអាចចេះកាន់នេះតែពេលវាទៅនឹងអញ្ចឹងវាចេះផាត់ color ស្គាល់ពណ៌ហើយនឹងវាកាន់ចេះកាន់សរសេរកាន់អីខ្ញុំទៅដែរខ្ញុំទៅខ្ចីសភៅខ្ចីយកសភៅរឿងនិទានពេញថ្មីហ្នឹងយកមកអញ្ចឹងអានគាត់ស្ដាប់អញ្ចឹងហើយគាត់មើលព្រោះឲ្យអានស្ដាប់ព្រោះទូទូអញ្ចឹងគេឲ្យខ្ចីហ្នឹងអាចបាត់ទៅពេលអញ្ចឹងខ្ញុំទៅមកទឹកខ្ចីសភៅហ្នឹងយកមកអានឲ្យគាត់ស្ដាប់ធម្មតាសភៅគាត់ចៃទៅមិនមែនចៃម្ដងច្រើនយើងបើកឲ្យគាត់ចៃតែ5ក្បាលទេអញ្ចឹងគាត់ត្រូវត្រឡប់មកយកសភៅថ្មីយកទៅមើលវិញ
quạt nhiên này cá án á, để quạt trong đằng ảy xa trong đằng con nơi là trong mưa à, phơi đá của quạt trong mưa đây, chẳng có tha quạt nơi té ấp sóc, chẳng có thời ta mặc xây phơi cho ta mưa mỏng, bà vía vía đo phơi giỏi chở đo quạt, hay cái mấy chục tuần nữa cô viên vậy chẳng biết tha, khả vì mau vì sả vì đang tên nát cứ vía thời mặc xây phơi bị bon là lan bon là lại trở lại nó vô ta ăn. Ba tuần đấy mau rồi tập ra cái mau chân cá ăn thịt hơi người mình chân tư ví dụ mình đã chân ăn là so chân cá mặc chay chân tư khi mà rắm tha sập bài cho mùi nồng của đại quạt mình mà lên chân tư sập bài cái lên ấy lên tám kê chân tư muốn quạt ớt sơ bàn ăn thịt hơi thế quạt tư ta sả lá riêng chân mau bị sả lá riêng quạt đa lê như chấm đập bê bon là lại trả lại quạt máu quạt mình cầm thì chấm chui ao cụ mà ra cụ mà đấy chưa xếp bông pro bông xây không phun nhóm bằng cát nữa chỉ là đâm mình thay một tiền mưa là hậu vừa tới chạy tới đây này giờ tới vừa bay mà hậu vừa cầu anh ta đi đấy nữ mưa ăn vừa ập sọc chẳng á, dương nước te miền ca nghe lụi ván thà lụi đầy này tùm nề chẳng, để ăn. Thôi bật điện thoại điện thoại, bật bật ca nơi trung bình, nơi tình ní, nơi không khai một chùm nuôn, nơi chọc một bánh, bật ta đồng bón ở dân tờ nước, sao ta đồng bón, dì tới chỗ đạch xảy ra. Cô mà khá là nông phúm của ông này bàn sổ dịp hơi thì, có tư điên men, bật tay sửa phơi ông an kháng cây sản lãng có đại bàn ở tụi bàn thì. Chẳng hạn mà dùng chiếc dương thương mất dục sự phơi nước ở đó đây bọc mình mấy chẳng lần. Rồi xong ngày nít lúc bây giờ dương cho tất đó. Cứ thả ôi tất mình khơi, cứ thả mình cứ rất mau bởi nhà. Rất mau rung lan bởi dương. Mà cho những cứ thả thay nước bởi nâng, bởi ta thay cái đó cứ mình nước mình tổ lóp ấy. Thả mình nước mình chất thả, mình tổ lóp mỗi trong án ấy. Mà cho những trâu bình đọc mình nước tăng bị tui tử. Mà ôi cái chết sẽ làm sự phơi. តាមតំឡប់អានសម្ដែងទៅលើអ្វីដែរទេ chúng biên ca vô khơi môi chung nôn ban lợn lang tha ở bên chưa chôn khmai dương mình say để dùng ca an tê tha tá ở trong khu lục tối vô giờ nào đấy nội dương chơi chào tha sọc khe tầng óc tha mình say để dùng ca an cá bứt biên rừng nâng tràn mấy đời xa tại tây khmai dương dương chôn cát chung nôn sầm kềm chung nôn sầm lập manu chung nôn khmai có hồng bồ đề như thế vì thôi bắt bong nơi bàn lại bắt bong nơi nẹt nịp bồn bắt bong nơi sập hờ bạn bong nơi kêu bằng liền ở chỉ trán ở từ đại tầng ó chẳng hạn đại ca mà chúng non khởi khi ở đại school hướng ở năng thì ở đại ở miền bắc ở năng thì chẳng tới đầu về là dương ở miền sập hư ở miền bản nà lấy ở miền nhà nịp bún vừa ơi là không sùng công dương dương khoa à này đang mua chẳng dương ở miền à tầm lọp nắng vì ở miền ca nào với những people vì bật vì đánh bật mà này thì chẳng á chỉ vào bật thoa mũi để từ đánh bật thôi chẳng á chẳng hạn ban chia cày máu dương ai nhiệt dây thai hôm nay dương ở châu chặt án dương ở miền tụm lọt không cả án đời xa tại dương miền sập án đời xa tại dương miền nẹt ở che so chả án với dương ở che so tại dương án chẳng mạnh đại dương án ở cả thì cũng bờ chẳng chẳng ở trong quốc ca án ní thà ta dương miền cầm nọ tết thà ta tôi tại án đại cái sao được biệt na từ đó là thà phải giỏi
ពាក្យថាប្រយោជន៍ទូលំទូលាយណាអញ្ចឹងយើងការអានយើងមានសម្រាប់តាំងពីក្មេងដែលអត់ទាន់ចេះអានអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើយើងទៅមើលនៅតាមបណ្ណាល័យសម្រាប់កុមារកូនក្មេងនៅទូទួយពេលគេអាយុតិចតែនឹង3ឆ្នាំ5ឆ្នាំហ្នឹងក៏គេត្រូវការចាប់ដើមទទួលការអានពីនឹងមកហើយມັນគេអានកើតដោយសារតែយើងជាមនុស្សធំជាបងប្អូនជាឪពុកម្ដាយជាគ្រូជាបណ្ណារិយហ្នឹងជាអ្នកជួយគេ ដើម្បីគេមានទម្លាប់កាន់ជាមួយសភើនឹងឯងអញ្ចឹងចឹងអានអ្វីក៏មានប្រយោជន៍ដែរសរុបមកទៅតាមវ័យទៅតាមចំណងចំណូលចិត្តទៅតាមគោលបំណងរបស់យើងអញ្ចឹងចាចាសូមអរគុណចំពោះការបកស្រាយអញ្ចឹងនេះខ្ញុំចង់ដឹងប្រថែមទៀតដោយសារថាបច្ចុប្បន្ននេះយើងបច្ចេកវិទ្យាកាន់តែទំនើបអញ្ចឹងយុវជនយើងភាគច្រើនគាត់ប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រទូរស័ព្ទដៃហើយភាគច្រើនគាត់ទទួលបាននូវព័ត៌មានតាមរយៈជាវីដេអូឬក៏សំឡេងអញ
thưa ca bản năng bị chê như mọi người ca cả thì phù hợp nhưng cái thằng nó chỉ bằng cục này để bệnh chẳng đó khi mà ưu thế hôm mỗi thà bây giờ thà dùng miền internet ai chụp nốt ca ăn bán và nếu bây giờ ở chế ăn ta dùng prao internet cả đó dùng prao bán thì bây giờ miền tu sập sáng ngày là dùng ai mở check ai khổ một bàn đó và tại đang bị tích check năng bán từ dùng chế ăn mình chẳng chẳng hay cứ ca ăn chỉ mua được than đó sản phẩm cục ca chế đắng sản phẩm cục ca say say vô đó mà chúng ta tao bị dương miên bị thi sa bài bữa nay tập ở chùm đồi ở đại quận mình sang miên tập lọp ca an đang ở bài mò chia châu chật an đi con dùng ca an tập với chùm dây tròn thì cho cứ tha sầm rạp nuôi cha chật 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 bà tập bà miên thi sa put con bị bùi hạ đôi chia khu về thì háo chẳng tập lọp đại miên đại mình đại an đang quật tại vì hot về an hot quật cứ tha hôm nay dương cứ tha an đôi chia thưa ca nghe chẳng ពេលបងប្អូនដែលជានិស្សិតរៀនពេលថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃទឹកជុំការគាត់យកសភើទៅអាននៅក្រោមដើមឈើនៅក្រោមអីយ៉ាងទៅចាចាស់ឃើញគេថាអូថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃទឹកនៅលើធ្វើការទៀតណាអានប៉ុន្តែពាក្យថាអានហ្នឹងការអានហ្នឹងដូចយើងច្រៀងដូចយើងរាំអីចឹងយល់ណាជីវភាពធម៌គេថាយើងមានទម្លាប់ទៅប្រហែលជាការហត់ទេគឺជាការសប្បាយចាបើយើងចេះរាំយើងរាំសប្បាយមិនចឹងចាការអានដូចអញ្ចឹងគឺជាទុកជីវភាពធម៌មួយផ្នែកមួយនៃវប្បធម៌
mà dương mình cài mong sao mình tập mình tập xây nhà mới cho cái dương tới cả chế đăng rồi cả chế đăng phía trên cứ từ tua tam dạ cả an này chẳng hạn con trai anh chẳng con chấm bù cả bà chun chị bà sinh viên đang cả rừng rộp cho ai đây xong đùa thằng bị đam chẳng chị trong cai thật ta lông mi bị bệnh ấy chị bị chun tại đâu tôi test này chun đại có buồn tại tôi nè và bị trong cái đó dùng kịch thả khuyên ấy ra đấy còn tại thả dùng cùng kịch thả rồi sao dùng khăm ấy dùng mình cho chặt án dùng công bạch án ấy mình chẳng thể cứ dùng án cả án cứ chỉ sệt rồi bỏ dùng ở khnì hoặc dùng nào của án bàn đấy hoặc thì mỗi từ kịch thả cả án cứ chỉ ca sờ bài và cái này dùng sờ bài nên cả án vì ắt khát ấy thế chẳng á cứ ở dùng tu nơi chỗ này đằng tràn hoặc bơ sân chia phục mặt đài một tiết bơ sân chia phục mặt đài khởi cầu án bữa mình ban chui ở câu nâng an tới dương cùng từ đồng khan cái ở cái an thì cho hơi là về thông lãng cái nâng lại từ chi nét đại miền sầm nắng chia ra chương nét đại ọt an nông thôn ca từ tu ca chụp chơi thôn ca sạch sạch chẳng sầm ốc con chụp vuông vật miền là bao lâu hoa sơn thi đại ban đã chụp lại về liền đồng miền đồng lái châu rung đại nông ca thì DMC TV sầm áp sạp đàn đi các thi DMC TV ban chiên châu và đào tìm bên trong tờ hai ốc con chụp vuông ca tôi sẽ là bao lâu nè dương lần chụp lâu nè với nông thôn sạp đàn TV chụp người về thiên là bát ca con pin nâng áp vượt của màn tôi. Sau đây, những chương trình tiếp theo, luôn đang đồng học sử dụng. Sau đó, xin chào và hẹn gặp lại.